Hello friends, jotono lamso Bishal Tibrasa blogs YouTube channel ai tong bagai tai haino hatini edisio phalejak shooting o bahut lengkha tini dabuk to satung tung mani bisi gari olai tong lai ongka to reading tong lai tai naik naik rok o album no nanyam sungkai khumbar studio blogs YouTube channel o norong nugui manai o album kadang no tai koikdin abo release ngai Diwali puja rok lai pai akui pai rok tai Sako ani channel no bo support khadi akudi subscribe khadi like khadi comment khadi awang kuti restaurant no phalijak tini kisa misa sawi akui thangnai sinai oro no tini yang mai bo khui tongkha yang asuk lajak jotono o jaga sajang am sam siyak tong oro price rok awang contain restaurant